Jotono no lamsoko ani channel o, hwnkhe tomungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho wngkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. O notification rijak kha Directorate of Higher Education ni bwkhak tei. Hwnkhe phaidi official notification nailaino, o official notification no tamo rijak kha. Omo khe official notification Central Selection Committee, oro Education Higher Department, Government of Tripura ni bwkhak twi rijak kha o notification. O notification wngkha hwnkhe extension of last date je o DEET 2023 online application abo date extend khlaijak kha. O jaga o sajak kha Diploma Engineering Entrance Examination 2023 ni. O jaga o application je online apply khlainani date abo extend khlaijak kha. Hwnkha hwnkhe extend khlaijagwi o jaga o date rijak kha last date of submission of online application je Diploma Engineering Entrance Examination ni bagwi abo wngkha hwnkhe 30 tarik April 2023 wngsinai last date. Tei o jaga o je je student madhyamik examination different board ni je exam rwnai nainai rok, je exam rwna nainai rok, borok bo oro apply khlai mano, borok wngkha hwnkhe o jaga o appearing, haiya khe je appear khlaijak hwnkhe appeared, hwnkha hwnkhe o jaga o roll number ni jaga o hwnkha hwnkhe 2023 appearing ma rwnai norok abo portal o, jephuru norokni roll number rwna nangnai a jaga o norok aro 2023 appearing ma rwnai. Hwnkhe tei joto terms and condition rok to obo CSE 2023 je first educational notification rwphuru no norok nukha na a jaga o no ang video bo swnamkha. O je puila je terms and condition rok rwjakmani abo norok nai naidi. Hwnkha hwnkhe o jaga o details notification tei joto relevant information, syllabus rok, eligibility criteria rok hwnkhe jotono same tongnai. Official website no ang ri rwano description o, norok thangwi visit khlai naidi, tobo official website o norok tomono teisa norok apply khlaina muchung tongnai rok tomung apply khlaiya kho wngkha hwnkhe khlai nadi. Hwnkhe ani channel no subscribe khlaiya kho wngkha hwnkhe subscribe khlai ridi. Ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi amswkno wngsithung, jotono no hambai.